Amare gobette ai. Bhante gune bele duj gile bele duj duri no pare, bul gole bele bul no pare, pap oi. Bej bele paro suduri oye. Sibe bele juro juro oile. Prai sibe Facebook-ot gobe. Ei gurinei guri sananor hone lab peye dokke nai. San, san. Sananor attani lab no ebo. Belanor attani lab no ebo. Agacchunor attani lab no ebo. E bhante gunore je sojjai gobe, mobile, Facebook, internet gobe, te sananor attani te. Buddho hotte pabere babe no sare. Buro buri hoda. Sunne ne sunne se hoda, pabere babe no sare. Ei senotte pap golle je gotto sat, te jari no paribo. Amare goba no puribo. Te bono berot hi obab? Bono bhante hotte sil palele thei pariba, sil no palele goro jeinei bolo bagoi. Je sil pale no pare jalloi bololoi. Te tare mari paribong, tare hai paribong, ongule male no sen man kappi. Buddho tare happe nai, tare mugocche nei, hille bide sare no banchite madai. Iye dai. Onguli mala gatto jeinei je. Ta onguli mala no soi mane je mane kappi. Ta orohot onei pini soron diye joma joma le dai jang pidin iye goi. Sadok iye bangi don, hul padi don. Ta je olor guri sojjo guri roye. Ta hotte se manuj hotte, "Ikke mare jodi marile, ami sojjo guri paribo. Ikke chairman-ore marile mui jodi marong, sadi bole thik pada jang. Tui more jabe no jabe hotte." Jabe de no. Ei je proshno gocche udi ai, se onguli mane to sojjo gocche. Te bucche de mui orohot oyong, mui manuj kappong se pappan bogotte. Ei iniyo se manuccho je gorer, bhante une je bek bhante une se iye no gotton do. Sanye grouping bhante gobana, songho gobana, te usit noi. Ega duyo songho lotto. Babor pudele sedam dale bono bere jine hokkoi na, ba modo ine hokkoi na. Mobile-ot Facebook-ot sarbojonin bek bhante gobana. Ono dota bono bhantere mane je bono bhante sijjo do. Te iye bono bhante bokto, ami bono bhante bokto. Sanye guri grouping guri ole goda sara bichot bono bhantere iye gore pa ojol loi. Senai de ode bir purusor lokkon ode samne samne hapurus age pijedi pijedi. Mobile gobana je hapurusor lokkon. Ei je bir purusor lokkon samne samne. Jen mane dege Milindo Raja na Naksena ejon tara bulo dora dori gocchon, tara ekko boi loge ekka jukti gura guri. Sibe ekka tara boi oye Milindo Raja Prosanno. Ta ei sanye gurinei hongotte muiyo guri ette hongotte ai. Amare mobile-ot Facebook no gubinei goi mujungodi nei somoda gorana. Ta se honodin somadan obo do, mobile bojor ke bojor gele yo honodin somadan obo. Mobile hono somadan nei. Jot bul oye se bulan sottun somoda gora obo. Ga ole bode doctor do ja poribo, silei di poribo goi, wash gora poribo goi. Ta gom oi jabo goi. Ta ga oye de bono abiro, ta sigicche aro duro surit. Prothom sigicche duribo. E se no hote ai. E senotte, e sigon guro ne belan rajan attani lagon no pai, agachan lagon no pai. Buddho eda tumi nije mukti nije goro, nije sinde nije goro. Ta moron ta hudu jeba ta hobor no pai. Ta idokkon bhikkhu songho hoda ta ul pebani. Ta mokko ta buje no pare, tare ta buje no pare. Ta hobor ta no hoba duni. Ate je bhikkhu songho hobor hi pebo? Sene tumi bhantegun hoda yo no hoyo, dayok hoda yo no hoyo, manje hoda nije hoda nije ho. Ei je hi hongode eccho, Buddho bo jibbile hottoman rag hoi gelo, lobh hoi gelo, hingse hoi gelo, ogyan hoi gelo, trishna hoi gelo, siyen olode gyani. Ta tara ta porikke gorette. Gyani tara ta porikke goron, tara ta mabon. Tara pori hoda hone lab nei. Pori hone sujin lab nei. Mora sujile na tumi 12 tenga no peba, 500 tenga boksi no peba. Borongso tor man hani obode, tor man mojjoda nosto oi jebo udi. Ei se karone mane aro hugur no degoni, ekka bor hoda hotte program. Atto mane bacche tan geccho hok, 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 joga bora de dabba lal guri haloi. Hamra hamari. Ei se karone ei jarayo manjo hoda hoye tan, iye mui se upoma donge ai. Sigun ago jonmo do hugur odok, huguro no dego. Ek hugure bele hade ek hugure genge genge tan. Tara nijeyo dhormo no goron, nijeyo sil pale no paron, te manjo hoda nebela bret, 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 bret jemma hoye tan. Ei sini ode murukko lokkon. Ei je murukko gune hali hum dogla dogla boron suk guri thai. Ei je tumi ye mane suk guri theba de ai. Suk guri theba le suk peba. Ei hoda lega legi bodnamo heba, hoda ye heba, ei dugo heba. Te jodi sini no hodo, muiyo tare sini no lung. Aje amiyo je sibur uche do, amiyo je Bono Bhante ongsodhari, Bono Biharot gengorot bhante oye je amare gobe ba oi. Te ukko mile Bangal ole bek Changma ole gule seno bul oi jai. Ta bek mile ole ta Bangal ole donde, sagor dage no adonne. Jibe gore mone hoi sibere duri ano goi je mo hogoi. Hintu bek mile ole guri no paribo. Ei senotte buji degongotte. Ei tomar senotte hitte bela pithimiyan bhumikompo or, tsunami or, agnigiri ekmatro milegunore mara nai. Biyojo doro nai, pode gade nijjaton goro nai, Bono Bhante hoyede, je nari, je dejot nari nijjaton nari bod oi, boiye dole gege Bono Bhante hujiye, se jat dongso obo. Sudu Bangladeshot dongso no gotton, sara biccho dikke milegunore biyojo gottonne bej. Ei se karone mane osorman gottonde ai, milegune jormo don, milegune pobo don, mile bugo rokto hei ai manuchun jorman. Buddho ye je 7 din jong heye do, 7 din mane thama mocchede. Te na guru dud heye bajette. Te senotte kritoggota te mar rin sat, tabo tengso sorgo jeinei je 7 din jong, 3 mas jong Abhidhormo desona no gore hone. Ei ki siniyo je boiyot je lega age. Ei senotte otte Bonobhante de ei Bangladeshot do bhikkhuni guri di paribo, poribesh sristi guri di paribo, siyen Bonobhante no guribo. Tomattun dokkota ane poribesh sristi guri de, Bono Biharot, Lumbini Bon Sadhana bibhinno saga biharot poribesh sristi bhante guri thebar moto. Hintu milegune thebar moto poribesh nei. Alada ekkan system dorkar. Ei je mui chesta gorongotte tomare. Ei je tore ekka hoyonge palle ekka milegunore ekka hiyong tuli de. Den sekke jena model mojit prai 200, 250, 300 banei diji bor bor.